Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Á aðvendunni og áramótin þarf fólk að huga sérstaklega að eldvörnum. Á næstu vikum ríður á að fara varlega með opin eld, kertaljós og þvíulíkt. Nokkur fyrirtæki sérhæfa sig í eldvörnum, bæði fyrir almenning og stofnanir. Eitt þeirra er öryggismiðstöðin. Helgi, já, það er grunn þarfir sem að almenningur þarf að hafa í huga hvað varðar eldvarnir. Sko, fyrsta lagi þá er það náttúrulega að hafa reykskynjara. Og þetta er bara ódýr græja og það er ekki nóg að kaupa bara reykskynjara þú þetta hugsa hann líka. Og það er góð regla að skipta alltaf rafhlöðuna ja, fyrir jól, einu sinni ári, þá eru menn öryggir þetta virki. Og þetta er þessi típiski sem er bara einn og stakur og lætur við það með hljómerki. Síðan eru með hérna þessi tala saman, þeir eru að þeir eru samstiltir, þannig að ef þú hefur einn á neðri hæðinni og einn á efri, ef eitthvað skýður á neðri þá heyrir þú í efri og svo öfugt. Þetta er mjög mikið að reyða sér til rúms. En svona tæki, þau eru nú ekki mjög dýr? Nei, þetta er mjög ódýrt öryggi. Það er þú veit að fá skynjara frá 1500 krónum og þannig að þetta er ekki spurningu pening. En hérna ertu með eldvarnar teppi, þetta er nú á ansi mörgum heimilum og er nauðsynlegt. Já, og þetta var líka einfalt í notkun. Þetta er fínt þegar mesta salan þegar húsmaðurnar er að fara í laugabrauðsgerðina. Þá rjúka eldvarnar teppin út. En þetta er bara einfalt og gott og það er að hafa þetta bara orðið bara við hliðin á slökkutæki. Fyrst og nefnir slökkutæki, þau eru til í ýmsum stærðum og gerðum við ekki. Já, þetta er 6 kg dufttæki sem er mjög algengt á heimilum. Og hérna, til skamstíma eingöngu dufttæki. En nú er ég komin með léttvatn búið að vera núna undanfarin ár og þetta er svona taka mikið yfir dufttækið. Þetta er mjög einfalt í notkun. Þetta er ekki eins mikil óþrifa þessu eins og dufttækjunum. Ef að þarf að nota þau. Ef að þarf að nota þau, sem að er ótrúlega oft, sko. En hvað með svona viðhald hérna stendur þess að hlaðið í desember 2017, þessi tæki þarf að yfirfara svona með reglulegu millibili? Já, það er gott að, sko, á þessum nýju tæki þá er mælir sem þetta er að fylgjast með. Og þá á þetta bara að vera hérna á miðunni sem er grænt svæði. Svo þegar þrýstingur fer að lækka þá fer það hérna í 8.0. Þannig að það er ágætt að fylgjast með mælinum og með léttvatnstækin þá skiptum við blöndun á 3-5 ára fresti og þá verður það eins og ný aftur. Er þessi árstími algengur að fólk kemur til ykkar og er að fara yfir máli? Já, það er mest að gera svona hjá varandi einstaklinga í kringu jólin. Fyrirtækin eru með bara einu sinni á ári og á ákveðnum tíma. En einstaklingar koma mjög mikið í kringu jólin og mjög meðvitaður að hafa þetta í lagi. Húsfélög, það er alltaf törn í desember og yfirfara slökkutæki. Er að verða einhver svona vitundar vakning í þessum efnum eða er þetta alltaf það sama? Ég held bara svona yfir höfuð að fólk hugsi bara ágætlega þetta sko. Það er ekki mörg heimili sem er ekki með slökkutæki í dag. Sævar, hvað er svona nýjast í þessum bransa? Sko, nýjast er þetta snjallöryggi og svona það sem er aðallega er það að þetta er nú stjórna þú orðið öllu sjálfur, bara í símanum. Öryggismiðstöður vaktar náttúrulega kerfið hjá þér, en þú stjórna svolítið öllu og sérð allt og getur bætt við alveg endalausum hérna, mögulungum í kerfið hjá þess. En svona grunn tækið sem að þarf þá til þess að vera með svona búnað? Grunn tækið er bara stjórnstöð og jafnvel 2-3 skynjarar og svo getur þú reynir bætt við hverju sem er. En svona grunn þörfin er að vera með reykskynjaran upp á eldvarnir ef þú ert ekki heima við. Að þá er sendur öryggisvörður og þú látum vita að reykskynjari fyrir gang. Og svo náttúrulega bara hreyfiskynjarar. Og nú komið þetta hreyfiskynjara með myndavélum þannig að þú sérð í raun og veru hvað getur farið inn ef þú ert erlendis og getur athugað stofuna hjá þér. Þar er allt með felldu eða þú getur athugað bílskúrna því þú ert með eina myndavél þar.
og meiri segja útimyndavél getur orðið sett á þetta. Þannig að svona búnaður, hann í raun og veru þá ég bæði svona þjófavarnabúnaður og svo eldvarnabúnaður. Já, algjörlega. Þetta að reyða sitt í rúms? Þetta að vera mjög vinsælt og mun vinsælt að heldur en öryggiskerfi hafa verið. Öryggiskerfi hafa kannski verið meira í fyrirtækjum og svoleiðis og einstaka heimilum. En þetta eitthvað sem bara hentar orðið vel heima, þú veist, krakkarnir að koma úr skólanum, þú getur tekið þetta af í símanum bara eftir klukku þessuna. Það fer af klukkan 16 þegar þú veist að hann að koma heim eða kerfi fyrir gangu og sérð hann að koma heim og tekur það af. Þetta allt orðið mun þægilegra heldur en var og það kannski það sem veldur því að nú mikið verið að fá sér svona kerfi. Þannig að þetta ekki flókið og ekki að fara í gang á ólíklistu tímum? Nei, og þeir segja að það raun og verið sko nú eru fólk verið að kaupa þetta fyrir afa og ömmu því að það raun og auðveldar að gera þetta núna í dag. Það ekki neina tölur eða annað, þetta bara annaðhvort pillan á lyklakippunni eða í símanum hjá þér og þessi upp í dag þó að hljómi oft flókið fyrir þá sem eru eldri, eitthvað sem heitir app, þá það raun og mun auðveldara heldur en bara oft talnaborð og mun eitthvað og svona, þannig að þetta er orðið mun auðveldara og skilvirkara í dag. Hvað með tryggingafélög, taka þau í þátt í kostnaðinum, lægri iðgjöld? Lægri iðgjöld alveg klárlega, það viðskiptunir okkar láta okkur senda tölvupóst á tryggingafélögin sín og lekka þar með iðgjöld hjá sér af því að þú ert komið með innbrotavörn, vassvörn og svo reikskynjara og þetta tengt stjórnstöð. Þannig að þannig er náttúrulega hagur fyrir tryggingafélögin að húsið er venda það vel, þannig að þau lækka iðgjöldi hefur á móti því. Sem sagt, allt í síman? Allt í síman. Norðlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi.